Шен нанна юххехь гӀийла Ӏаш волчу Бештона цӀеххьана Бусана яло бахана шен накъостий дагабаьхкира. ТӀаккха кхунна хийтира, нагахь уьш гучубовлахь, я Бусана а эцна дӀабоьлхуш царна орца тӀекхаахь, со бахьанехь ма бохам хир бу-кх царна. Со царна тӀаьхьа ваха веза, баба аса дан накъостал доцуш елла дӀаяьлла, аьлла. Моллига чохь Ӏе аьлла, йоккхачу стаге шайн лулахошкий, гергарчаьргий РакаӀат дӀаяьллий хаийта цхьаъ вахийтахь, ша хӀинца схьавогӀу аьлла, Бешто меллаша аравелира. ТӀаккха шен куй тӀе а озийна, уччахь Ӏуьллу нуьйр схьа а эцна, шен дазделлачу дегӀаца меллаша божаллин неӀаре вахара. Нуьйр арахӀиттина божалла чу вахана, сирник латийначу Бештона гира, биъ ког Ӏад санна булуш дӀаса а хецна, божаллин юккъехь елла Ӏуьллуш шен говр. И говр тахана Бешто КӀотара вахана волуш, цигахь яжо юьгу аьлла, чӀогӀа хехкарна, цул тӀаьхьа Бештос цу орца кӀотарара дуьйна кху шайн цӀа кхаччалц хаьхкина яларна, ницкъ чӀогӀа хилла еллера. Бештона Ӏаьржа бӀагор бера и сурт гича. Иза кху елла Ӏуьллучу шен говра тӀе бертал а вежа, ша цхьаъ бен кхин са долу дегӀ доцучу божалла чохь цхьаннех ийза а ца луш велха волавелира. Чохь елла Ӏуьллучу шен нанна а, белла Ӏуьллучу кху шен динна а. ХӀара дин Бештона шен са санна безаш бара. И эцна сахьт далале ловзарга ваханчохь нах цецбуьйлуш и дин хьовзийна охьахиъча, Бусанега ша дуьххьара сакъерийна дела. Кхеран чохь чубаьхкинчу зударийн белхар доладелира. Бешто цхьанна а мичахь ву ца хаьара. И ван божалла чохь вара, дог Ӏаба а ца туьгуш воьлхуш Ӏаш. Юха а цӀеххьана шен накъостий дага а баьхкина, Бешто меллаша хьала а эвелла божалла чуьра аравелира. Бешто кӀетӀа а кхаьчна, шайн утарма схьа а лаьцна, дӀахьевсаш волуш хӀара волчу хьаьдда вогӀу Бета кхунна тӀеӀоттавелира. Вехьа а вехьаш вогӀучу Бетас Бештона хилла лаьтта бохамаш ца хууш, ша кхунна тӀекхоччушшехь элира: «Бешто, хӀара ирча болх бу! Бешто, хӀара ирча болх бу!» «ХӀун хилла? ХӀун хилла?» — олуш Бешто утармица дӀахӀоьттира. «Бусана елла-кх Вахьидан карах». И дешнаш шена хеззашехь Бештос, буьйцучу дашо дагийначу санна, шен даг тӀе куьг диллира. Цуьнан бага цхьаъ араволлуш санна, гӀеттинчохь йиснера. Иза шершина утармица охьавахара. «Бешто, Бешто, ахь хӀун до? Бешто, хьуна хӀун хилла?» — бохуш, Бета цуьнан гонахьа хьаьвзира. И хӀун до хьажа, Бештон хи да Бета чу хьаьдира. Сийни чу ваьлча Бетина елла Ӏуьллу РакаӀат гира. ХӀара меллаша юха а ваьлла, сийни неӀарехь лаьтта чуьйнан гӀумагӀа а эцна Бештона тӀехьаьдира. Ша тӀекхоччушшехь Бетас наггахь са а догӀуш, аркъал вежна Ӏуьллучу Бештона юьхь тӀе хи туьйхира. ТӀаккха корта хьала а ойуш бага хи доьттира. Дукха хан ялале Бешто жимма меттавеара. ТӀаккха жимма хи мелча, цунна дикка са чу деара. Бета ша кӀегар хаьича, Бешто утармех букъ тоьхна, Бете хьаьжна меллаша вистхилира. Бета: «ХӀун боху ахь, Бешто?» Бета: «Хьох эхь хета суна Бусана йийна аьлча, и ла а ца делла са даьлча санна, со охьавожарна. Бусана ялар ахь суна хазийча, сан дегӀе цхьа лазар иккхира. ХӀуъа хаьддехь, сан керара цхьа хӀума хедира. Суна цкъа а дӀа ца дайна долу ан хӀоьттина, со цо талхор ву. Со телхина ваьлла стаг ву. Аттам ца хӀоьтти хьуна суна и ан. ЛадогӀахь, Бета, чохь елла Ӏуьллуш сан вина нана а ю. Сан ваша санна суна дукха беза сан дин а божалли чохь белла Ӏуьллу. Сайн сил дукха еза Бусана а шен вашин карах елла Ӏуьллуш ю», — аьлча, Бештон бӀаьргех мел даккхий горга хиндамаш луьста эгадоладелира. Кхуьнга ладоьгӀуш, кхунна тӀаьхьа лаьттачу Бетина-м, кхуьнах къахетар охьавоьжчхьана, оьхуш дара даккхий бӀаьргех луьста мел хиндамаш. ШолгӀачу дийнахь, цу хиллачу девнан юкъа, кху юьртахь бу боху баккхий нах а, тхьамданаш а буьйлира. Цара и дов пхоьалгӀа де далале дӀа а дерзийра. Бешто меттахь шина кӀирнахь Ӏиллича, цуьнан коьртах хилла шаьлтан чов йирзира. Амма цунах хьалха а велла хьалайвелча, Бештона хӀоьттина ан дӀа-м ца делара. Бештона шена хиллачу бохамаша, хӀоьттинчу эно чӀогӀа ницкъ бора. Цо беш цхьа а тайпа болх бацара. Иза маьждигна дӀаволавелира. Цо хӀума кӀезиг юура. И ша юуш ерг шен гергарчу нахе а вуьдий, я бевзачу нахе а вуьдий юура. Цу тайпана Бешто 12 шо дӀадаьхьира. ХӀара нахаца уьйр кӀезиг йолуш вара, вист-м хӀара ца ваьлла бен ца хуьлура. Юьртахь наха долийра хӀара телхина бохуш, ткъа дукха хан ялале хьераваьлла бохуш делира. Цхьана дийнахь кхуьнга бецас элира: «Бешто, наха хьо хьераваьлла бохуш дуьйцу, со волчу схьа а волий, хьайн маж дӀа а яккхий, соьца чу ара а волуш Ӏехьа? Бакъ ду, Бешто, со да волуш долу хӀума аса хьуна кхуориг ца хилар», — аьлла. И шега аьлча, бетийна тӀе а кхетта, Бешто веха вилхира. Бештос ца дира бецас шега аьлларг. Иза массо а хӀуманах дог даьллий, дуьненах чам байний вара. Бештос шега бецас наха хьераваьлла боху аьлла дийцичхьана, кест-кеста ша шега олура: «Вала а ваьлла-кх со хьера. Нах суна ца беза, дуьне суна ца деза, ваха суна ца лаьа. Ас цхьаммо а ца лелориг леладо. Нагахь со хьера ца ваьллехь, волуш-м волла». Бешто шен ненах, Бусанех, динах ваьлчхьана, деш хӀума а доцуш вакъа а велла, кест-кеста шен наний, Бусаний йолчу кешнашка а воьдий, велха а воьлхуш лелаш вара. Дерриге а гӀуллакх Бештон кешнашка вахар дара. Цуьнан синкъерам и бара. Шена и бохам баьлла, тахана 15 шо кхочуш Бешто, ша хӀинца воьлхуш Ӏуьллуш кху кешнашка велха веанера, ша хӀинццалц а ма вара. Бешто ша бертал Ӏуьллучу Бусанин коша борза тӀера хьалайвала вуьйлира. Амма иза нийсса ира ца хӀотталуш, Бусанин шира баьццара чурт лаьцна кхозавелира. И чурт чарпазийн суьрташ дохкуш, пошмакхийн, тукран суьрташ дохкуш кечдина дара. Ша дакъаза ваьккхина и доккха де дуьхьал тесира Бештона. ХӀара хӀинца ша лаьттачохь цхьа куьг даг тӀе а диллина лаьттара. Кхуьнан цхьана агӀор шена чов хиллачул тӀаьхьа елла шен нана дуьхьал туьйсура, вукху агӀор Бусанин ер дуьхьал хӀуьттура. ТӀаккха кхунна дуьхьал тесира шен елла говра а, цунна тӀекхетта шен велхар а, Бусанин ер шена хезча охьавожар а, цул тӀаьхьа ша талхар а. Цхьана куьйга чурт лаьцна лаьттачу Бештос, цӀеххьана шен бага цхьа якъалуш санна а хетта, шен даг тӀе диллина куьг шен ехачу Ӏаьржачу можа тӀехула бете даьхьира. Амма хӀара оцу заманчохь цӀеххьана Ӏаьржа бӀагор хьаьвзина, дегӀера ницкъ дӀа а болуш, Бусанин баьццарчу барза тӀе аркъал охьа-м вуьйжира. Оцу заманчохь кху кешнашна гена йоцчу басахь йолчу КӀотарарчу жимачу маьждигехь делкъана ламазан молла кхайкхира: «Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар», – аьлла. Дин чӀагӀдеш, нохчийн Ӏадат чӀагӀдеш кхойкху и молла Бусанин коша тӀехь Ӏуьллучу Бештона ца хезира. Бешто садаьлла Ӏуьллуш вара, ши ког, ши куьг дӀаса а тесна. ЛадогӀархо, ца хаьа ахь хӀун боху-м. Бакъ ду, суна хетарехь, хьал дукха а дезна. Хизар Бусана жа долу масе яла дош ца деллехьара. Хизар, цуьнан кӀентий и дош кхочушда ца гӀертинехьара. Кхераяларх елла ракаӀат лийр яцара. Хехкарх ницкъ хилла Бешто говра а лийр яцара. Шен вешин карах Бусана а лийр яцара. Церан баларш ла а ца делла, ан иккхина, цу сингаттамо талхийна Бешто лийр вацара. ЛадогӀархо, догӀахь кху ирчу балхе ла. Таллахь, ладогӀархо, хӀара гӀуллакх даггара ойла еш. Аша ладоьгӀниг дара СаӀид Бадуев язйина «Бешто» цӀе йолу дийцар. Шуна дешнарг вара Халид Тагириев.